Küllü baklava, geçmişten günümüze gelen, kaybolmaya yüz tutmuş en önemli değerlerden birisini biz gün yüzüne çıkardık Misketeller Kadın Kooperatif olarak. Diğer baklavalarla hemen hemen aynı, tek farkı suyuna kül katıyoruz. Tabii bol cevizli, bol tereyağlı, muhteşem bir lezzet oluyor. Açıkçası damakları çatlatıyoruz biz. Ağzınıza aldığınız zaman o çıtırtıyı hem hissediyorsunuz hem de ağzınızda dağılıyor. Muhteşem bir lezzet. Bu baklavanın yapımında odun ateşinden olan kül kullanıyoruz. Yiyen herkese afiyet olsun. Küllü baklavanın satışları mükemmel. Özellikle Ramazan ayında çokça tercih edildi. En çok satışını yaptığımız baklava çeşitlerinden birisi oldu. Annem bahçemizdeki kül taşından hadi küllüsü getir kızım derdi. Yumurtanın kabuğunun yarısıyla küllü su koyardı. Çamaşır falan da yıkanırdı ama hani o sudan baklavaya kullanırdı. Çıtırlık katıyor. Isırdığın zaman kıtır kıtır, çıtır çıtır oluyor. Bildiğiniz soğuk odun sobasındaki odun külünden yapılmış su. Benim annem 95 yaşında olduğuna göre annem de annesinden öğrendiyse iki asırlık gelenek diyelim. Küllü baklavamıza limon tuzu yok, süt yok, yoğurt yok. Sadece kül suyu, un, çok az yağ ve birlikte yoğuruyoruz. Yumurta. Küllü baklavanın burmasını, tırtıl baklavasını, düz baklavasını isterseler küllü baklava hamurundan yapıyoruz. Şekil olarak hangi şekli isterseler söylüyorlar bize. Tırtıl baklava diyorlar, küllü
hamurdan diyorlar, ondan yapıyoruz. Amasya'dan iyi bayramlar Türkiye.